Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran gulai kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 2 4 5 begulai enggau aku Sami Ipat. Orang ke diau di rumah panjai patut beratka prosedur operasi standard SOP sepemanjai timpuh pandemik COVID-19. Kaban Dewan Kaunsil Negeri Pakan Tan Sri William Mawan Ikom mega nesau semua orang patut begempung dikena nentuka penyakit tu enda berampit ngagai rumah panjai bukai. Tan Sri William Mawan madah ke tu nyengkaum ngurangka agi ngatur sebarang pengawa ke besai. Cultural thing, nikah lah, begawai lah, gawai berapa itu, gawai antu, gawai bumai, gawai lah semua bisiknya. All rituals, tang ia ke lebih sensitif bagi kita lebuh kerabat tinggal. Tang kita nyaga dari hari mayuh agi mati. Laban utai tu berampit, cara berampit ndak pedak. Ia dirandau RTM pengudah recording program Sarawak Nuju Pemansang ti dikeluar ke YFM di Kuching. Berebak nya ia madah ke bak timpuh bulan 2 nyentuk ke bulan 4 20 kanan luar bak sitak Dewan Kaunsil Negeri Pakan udah diletak baruh PKP ti diterit. Tu nyengkaum 13 buah rumah panjai, 6 buah sekolah primary ngau sebuah sekolah secondary. Pengawal beri vaksin AstraZeneca ngau cara volunteer ti dibuka ensana deka di Kerembai ngagai selapor menua. Tu berindik ari timbal ti manah ngau semua 268,800 dos vaksinnya penuh dalam tempoh 3 jam. Nitih ke Menteri Penyanding Program Bertucuk COVID-19 Bangsa Khairy Jamaluddin untuk dikerembai ngagai sidak tinadai ngembuan akses ngagai internet. Ku ia, Komiti Khas Jaminan Akses untuk Vaksin COVID-19 dekat madah ngagai klinik komuniti meri vaksin ngau cara volunteer. Ku Khairy, Malaysia dekat ngembuan stok vaksin AZ ke cukup lebuh 1.1 juta dos vaksin dipelabak datai ari fasiliti COVAX bulan 5 ngau 6 ke bulih 610,000 dos hari company pharmaceutical AstraZeneca kedirimpu. Berebak banyak dalam bulan 7 boleh 410,000 dos dekat diterima lalu 1.2 juta dos dekat datai dalam bulan 8 ngau 9. Yang madah ke Komiti Khas Jaminan Akses Stok Vaksin COVID-19 dekat mutus ke penyawah awak ungkup AZ pergila berpelasar ke pemisah logistik serta kes dinambah. Berebak banyak Khairy ngarap ke Sarawak oleh berunding ke baru pemutus tindak ngena vaksin AstraZeneca. Tu berindik hari pengandal ngau timbal ke mana hari semua pihak pengudah pengawal ngeregister sapa ke volunteer ngena bangsa vaksinnya dibuka. Khairy madah ke dalam tempoh 3 jam, basic 260,000 appointment dituju AstraZeneca udah dibuking. Tajak pihak pemutus Sarawak nerima vaksinnya berpangai ngagai Sarawak empu. Khairy muka madah ke 80% dari 8,000 sidak ti nginsil register bak Mai Sejahtera udah ngeregister bertuju vaksin AstraZeneca. Opis Menteri Pelajar Tinggi KPT meri penetap pemulai nembiak nyerumba Aidilfitri belabuh 7 hari belantuk selamat serta boleh dijaga. Nitih ke Direktur Jeneral Pelajar Tinggi Profesor Datuk Dr. Husaini Omar, semua nembiak meka ndak tau ndak berpersa pengerai sebedau pulai. Profesor Datuk Dr. Husaini Omar madah ke nembiak dekat berpersa sebedau pulai ke rumah sidak empu. Kelimpah renyak pengerai sidak sebilik ngau nembiaknya meka dekat dipersa kena nentu ke sidak sebilik gerai. Ku ia, nembiak meka dilalau semampai diau di rumah udah sidak datai di menua diri. Ia nangkan nembiak ti pulai ke menua atau ke pulai baru ke kampus madah ke kaya pengerai sidak entik bisik kelai. Mensia mayuh terus ngenang pengawak ti dipejalai ke Raban Terabai Benua. Nyengkaum pengerja pengawak di RTM ti ransiang berjalai ke pengawak Rambau bulan Ramadan tu. Penengkebang Palan Ngintu Pemajik Gamal Hartini Zailani. Madah kesidak nyaduang pemerik dikena ngenang pengerja pengawak bendar gawak mutus ke rantai COVID-19. Hartini marah ke pengawak nyadung pemberi itu endang siti hari pengawak ti dipejalai ke sidak nintiang bulan Ramadan kelebih haki dikena berkongsi rezeki ngau orang bukai. Yang mekat nesau mensia mayu ngambil berkempung ngau raban Terabai Menua ti berbendar gawak nak ngira jam ngau tulang dikena mutus ke rantai COVID-19. Ku ia, hari tinitih ke prosedur operasi standard ke ditetap tu ulih ngurang ke kes berampit di Sarawak. Hartini mansur kerja ku tu udah ti nyadung pupur lambuk ngau buah kurma ngagai pengerja. Pengawa RTM Miri. Bisi datai ba program tu iya nya Ketuai Bagi Program RTM Miri, Simon Suti enggau Pengelola Bagi Melayu, Joraini Tamin. Siku pengereja pengawa perintah enda ngaku diri empu salah ba enam bengkah tuduh salah nguna kuasa bekaul duit ke bulih RM91,300 ti dikeluarka ari akaun Gerempung Pengereja Pengawa Opis Pemansang Islam Malaysia Berjasa Pampang Sarawak. Muhammad Hishamuddin Sulhi, 40 taun, dituduh ngena kuasa iya nyadi Chairman Perjasa Pampang Sarawak ngeluarka duit Perjasa ngena sekeda chek dalam taun 2017 ke guna iya empu. Tuduh tu dibacha ba mua Akim Steve Ritikos ba Kort Khas Makai Suap di Kuching kemari. Iya didawa baruh Genteran 23 Undang-Undang Komiti Nagang Penyalah Makai Suap Malaysia taun 2009 kalai enti ditemu salah deka ditinggang ukum nitihka Genteran 24 bracket 1 bracket A enggau bracket B undang-undang ke sama. Taja pia iya dilepas ngena ikat jamin RM10,000 enggau dua iku penjamin lalu kes tu deka dibacha baru kena 25 hari bulan 5. Sepasang melaki bini ke udah tuai di Kampung Stampin Cina Kuching diatu narit seput lantang lebuh rumah seduai kena pilih di serurik baruh program ngangkat ke pemanah Rumah Rakyat Miskin Sarawak PPRMS. Tian Shak Shun, 72 taun enggau bini iya Itot Keran, 76 taun, diau ba rumah nya kenyau 30 taun ke udah sebedau rumah nya diserurik kena 8 hari bulan 3 tu tadi. PPRMS inya inisiatif Perintah Sarawak baruh Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Abang Openg kena nyaup raban bansa awak ulih diau ba rumah ti nyamai sereta likun. Baruh program tu dinding enggau perabung rumah Tian Shak diganti lalu pengawa masang tangki septik baru diadang dipejalai enda lama agi. Tian Shak ti badu gawa bekuli kuntrik laban nyaga bini iya ke sakit beterima kasih lebuh rumah seduai diseruri. Tu ketegal taja pan nerima bantu RM500 ari Opis Pengintu Pendiau Pengelantang Raban Bansa Sarawak tang nya enda chukup kelebih agi kena miki rumah seduai ke rusak. Dulu ayo susah mau cakap. Betul. Semua ni itu tikus sana jalan boleh main atas ah. Itu nanti itu tai ke apa semua jatuh sana. Bocor lagi. Sekarang saya pun terima kasih sama itu YB sama itu ya. Memang saya kasih memang banyak kasih terima kasih sama dia. Dia tolong saya dengan cara mana. Yalah ya dulu, aduh kita dengar tengok dulu susah bah. Kalau hari hujan memang banjir semua rumah bah. Ya lah syukur pada Tuhan lah kalau tolong bikin rumah kami ini. Pengawa nyeruri rumah seduai dipun ke Chairman Parti Rakyat Bersatu Sarawak SUPP Pampang Kota Sentosa Wilfred Yap begulai enggau Kaban Dewan Kaunsil Negeri Batu Kitang Lo Ke Chiang. Well, this project started about 3 weeks ago, and I think it was in November last year that YB was first approached. And when they approached YB, YB came, had a look at the area, and I think YB has already explained to you the situation then. And what you see now is, the walls are up, the ceiling is up, the leaks are repaired. And the JKKK here, which is JKKK Stampin, Kampung Stampin Cina, they will come in and they will help him paint the house. Itu masa ini rumah keadaan memang buruk sekali. Itu atap pun bocor, bila hujan air memang turun, ya, guna itu mangkok-mangkok sini sana semua. Itu masalah. Jadi saya memang ada sedikit peruntukan, tidak banyak. Saya ada peruntukan untuk membaik pulih rumah dari saya punya N13 Batu Kitang. Jadi saya pun rasa nak tolong sebab tengok ini keadaan memang sangat buruk sekali. Ya, tidak kurang lebih 15,000 untuk beli bahan, untuk panggil orang buat ini rumah. Ku iya, perintah menua dekat terus mantu ngagai orang ti berguna ke tulung kena keluar ke sida ari di bekuh penyeranta. Ari penegap politik sereta pemanah ekonomi perintah, nyengkaum saup ari kompeni enggau mensia mayuh, pengawa nyaup orang ti begunaka tulung baka tu ulih dikemayuhka agi kena meri penampak ngagai sida. Kaunsil Pengelantang enggau Lumba Pengereja Pengawa Perintah Maksa Limbang kemari bisi nyerahka pemeri raya Gawai ngagai 55 iku orang ke benung dipasukka berubat ba wad Sepital Limbang. Nitihka Sapit Chairlady Maksa Indu Bagi Menua Limbang, Hamidah Halpi, pengawa tu iya nya program ninting taun Maksa di Pelilih Menua Limbang dikena nyaup raban ti begunaka tulung kelebih agi rambau pengerami Aidilfitri enggau Gawai. Ku Hamidah, pengawa ke diatur maksa ke sekali tu chukup bebida sereta mar berindik ari pandemik Covid-19 ke benung nuntung jam ke diatu. Tahun ini sebenarnya Maksa ada merancang beberapa program. Bagaimanapun akibat wabak Covid, memang kita perlu berhati-hati dan cukup berhati-hati. Segala-galanya perlu kepada pematuhan kepada SOP bagi memastikan program dapat berjalan dan dalam masa yang sama kita tetap dapat menggerakkan aktiviti maksak tapi mengikut norma-norma baru dah. Iya mansutka jaku tu ngagai pengarang berita rambau program nya di Sepital Limbang. Berebak nya ba program ke bukai lebih 500 kontena bubur lambuk disumai sereta disadung ngagai ejensi perintah menua enggau perintah besai di Limbang. Tu kelebih agi disadung ngagai raban terabai menua ti bebendar gawa ngelaban munaska Covid-19. Program tu gempung entara Maksak Indu enggau Maksak Bagi Menua Limbang sereta Persekutuan Perkumpulan Orang Indu Sarawak Pelilih Menua Limbang. Berita tadi ngujung ke berita Aiban ke pagi tu, anda nak ingat register diri ngau ngambi tucuk vaksin COVID-19 ba Mai Sejahtera. Nyaga diri, nyaga semua orang. Ngau tu aku Samipat madah ke diri mupuk dulu.